keegi just kirjutas eile, ma vaatasin Facebooki, see tõesti jäin ise ka mõtlema, et no, see oli nüüd, ma tsiteerin, kuidas seal oli kirjutatud, Eesti rahvas on maailma kõige lollim rahvas, sellepärast, et ükski teine rahvas ei valiks endale tagasi samu valitsejaid olukorras, kus on inflatsioon olnud Euroopa kõige kiirem 25%. Noh, olgu selle hinnangu, kuidas on, aga ma jäin mõtlema selle peale, et tegelikult see on tõesti mõtte koht, et sul on inflatsioon ainu üksi olnud konkurentsitult kogu Euroopa kiireim suurim, ehk sinu taskust on raha ära lihtsalt nagu võetud. Ja siis sa tuled valimiskasti juurde, et ei, mulle sobib see kurss, et jätka täiesti lõpliselt. Sellest sa teed täiesti nõutuks. See teed nõutuks.